Mercy Chinwo's traditional wedding was elite. So on the 12th of August, and so Mercy Chinwo and her husband did their traditional wedding. As in, lots of celebrity dem go. Una dey see how she just dey happy, dey dance. From the things wey I dey see, this woman na vibe. She be full option. So they did their traditional wedding and for Port Harcourt, and this one na their culture. Their culture fine well well. A lot of celebrity dem come for the traditional wedding, and una know say that time wey e come out say she and her husband wan marry, say the husband propose, people bin dey talk say, ah, I bin shey dey talk say the husband bin talk say Mercy Chinwo na im sister, say im dey see am, im like am like im sister. Say how come im sister come turn to wife? Una know say people no dey ever forget, internet no dey forget. Na so they don finally turn husband and wife. Una know say e get the time wey they do their wetin they call am again? Introduction. Yes, introduction. Wedding introduction. And now they don finally do the trad. So I go leave una, una enjoy the remaining part. Banky W and im wife dem go, they carry their own vibe too land there. As in, the marriage everywhere, see, everywhere fine. The decor is so fine, as in, everything about the marriage like this na fine, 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 fine up and down. So na wetin I say make I come show una. I go allow una make una enjoy the video. I just like everything about this, I just like everything about the wedding, about their clothes, her dance, everything, as in, everything about the wedding is lit. So I go let una make una enjoy every other thing wey dey this video. Until I come una way next time. And if you know say you never subscribe, abeg make you hit the subscribe button and turn your notification bell on, so that anytime wey I post video, na you go be the first to know and come watch. But before I go, I go talk this thing. I like Adesuwa's attire. I like this thing, the attire. I like how her clothes is. I like everything. I just like am as e take be. Okay, oh my people, make I waka dey go. Una enjoy una sef. Una bye bye.